dengan Ibu Intan. Ya. Baik, perkenalkan, nama saya Prof. Tina Badan Hakim. Saya yang berjaga di ruangan ini dari pagi sampai sore. Saya akan mengedukasikan kepada Ibu cara batuk efektif yang bertujuan untuk jalan nafas Ibu enak dan normal, agar dahak Ibu keluar juga. Waktunya kurang lebih 10 menit tepat di sini ya, waktu Ibu bersedia. Nah, baik. Sebelum kita mulai, akan baca kita membaca Bismillah dulu Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita mulai edukasinya ya Ibu. Yang pertama, edukasi cara batuk efektif itu Ibu dianjurkan untuk minum air hangat terlebih dahulu ya. Nah, tujuan air hangat itu apa Bu? Agar memudahkan ketika Ibu batuk. Nah, agar memudahkan ketika batuk dan Ibu encer keluar. Nah, dan kedua, posisikan tubuh dengan benar. Nah, Ibu kalau batuk jangan tiduran. Kalau maksudnya mengeluarkan dahak itu duduk. Dan yang ketiga, Ibu harus tarik nafas dalam. Saya contohkan gimana tarik nafas dalam. Tarik nafas, tahan 2 detik, lalu batukan. Nah, ketika batukan, nanti saya akan memberikan tempat untuk dahak Ibu dikeluarkan. Nah, jadi coba Ibu gimana, coba tarik nafas dalamnya, sudah mengerti? Ngerti. Boleh Ibu contohkan ulang? Boleh saya bantu? Sudah. Oke. Tarik nafas. Pertama-tama minum air hangat dulu. Oh iya, yang hangat Ibu ya. Nah, yang dulu. Minum air hangat, terus tarik posisi badan juga. Oke. Terus tarik nafas dan selama 2 detik ya Pak? 2 detik. Lalu keluarkan. Gitu. Oke, baik. Bagaimana perasaan Ibu ketika sudah diajarkan edukasi ini? Nah, lebih lega. Oke, lebih lega. Itu udah. Alhamdulillah sudah selesai Bu ya. Ada pertanyaan? Ini tujuan batuk efektif itu apa ya? Nah, tujuannya itu agar jalan nafas Ibu lega dan jadi Ibu itu tidak sesak tuh. Jadi dahak Ibu keluar. Terus resiko kalau tidak batuk efektif itu? Nah, risikonya Ibu akan kalau dahak Ibu dikeluarkan kan otomatis kan Ibu ada gumpalan di sini kan, nggak enak rasanya kan. Ya maka dari itu dahak Ibu keluarkan supaya tidak sesak, supaya tidak sesak lagi. Terima kasih Pak. Iya, sama-sama. Baik, kalau begitu saya keluar dulu ya. Saya nanti sore akan kesini lagi untuk mengecek Ibu lagi. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.